Always number one. DZGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tukang ini ng kabilugan kan mga bareta kunyan na pagkaka tigdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa inyong magiging tagapagbareta kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, distribusyonin siwo asin pagbahog ipagpapadagos kan gobyerno lokal kan Legazpi City. Tengo na maging kampante pangapodan ni Alcalde Perete Candaragalbay sa lado nasyonal Delta Variant Padagos na nagdadakol. Duterte naghagad nin tabang sa Amerika na dugangan ang mga bakuna. Pareta sa ibang nasyon, tourist bus nagriligid sa New York City, mga pasaheros nairido. Sa lado rin sports, budget sa sports dapat dugangan kan Kongreso. Kunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Padagos ang pagtaong asistensya kan lokal na gobyerno kan Legazpi City sa mga Legazpenyo. Patuloy kayo na pagdistribute ng mga range and organic chicken asin pambahog sa mga paraoma sa Paaycan City Veterinary Office. Ordinaryo sa rinidal sa 3 milyon na grant hali sa national government na pinag-inisyar kan lokal na gobyerno. Dalan kay niguanan ng breeding center sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Lugar na gagamiton sa pagpapadakol ng mga manok na distribute sa iba pang mga barangay sa syudad. Mientras na nasa 5 grupo ng paraoma man ang nagbenepisyo kan mga pinag-turn over na farm machineries kan City Agriculture's Office. Sa kunyang pinag-asigurar kan alkalde, magpapadagos pa ang tabang sa syudadano na grabe na apektaran kan pandemyang COVID-19. Sa Indukan, Hair Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Tengo na maging kampante kung kinakaipon man giraray na maigpit na ipasunod ang minimum health protocols tanganing malikayan na magdakol pa ang ulakit kan COVID-19. Yan ang pangapunan ng Alcalde Vic Perete Candaragalbay sa pagkasabi na maskingani nagbaba na rehistrong positibo sa COVID-19 na lakad. Dapat pa man giraray na mag-ingat at hindi na magtiwala sa pagkasabi na yaon pa ang COVID-19. Sabong nalado ng apunan man siya sa mga opisyales kan barangay na imantinir ang pagpapasunod sa minimum health protocol, siring sa paggamit ng face mask, face shield, lalo na social distancing. Food sa Indukan, Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Gustong tutukan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabrero ang mga pinapatrabahong irrigation projects sa manibaybang barangay sa Tercer Distrito kan probinsya. Nang masiguro na areglado hindi asin talagang mapapakinabangan kan mga paraoma. Katawangan ng mga opisyales kan National Irrigation Administration sinda personal na nagbibisita sa mga lugar na may patrabaho tanganing mahiling kung anong kamugtakan kayo ni. Sirabi ni Cabredo na kinakaipuan masiguro na reglado ang patrabaho tanging makatabang man sa mga paraoma lalo na sa patubig sa mga kabasang. Kaya ni may tugon si Cabredo, mga paraoma na reparunin marhay ang mga patrabaho tanging masiguro na bako baruga asin dapat tultol dahilan tayo ni para mansana sa sainda. Ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Naibong kang kadipisilan na silpagtios darakan pandemyang COVID-19. Naging ganyar ni August 2021 Mining Engineer Licensure Examination Top 3 Engineer Robin Ray Saliena. Ang mga estudyante na mag-adal din maray. Sinabi ni Engineer Saliena na kumpiyansa siya na makapasar alagad dahil pinagalaoman na makasabay siya sa top 10. Si Saliena nakakuha ng 87.85% na grado as in top 3. Karo sa 206 na nakapasar sa kakatapos pasaran 2021 licensure exam for mining engineering. Dahil ang nagpasalamat si Saliena sa kabos na nagdarabang dahil sa bako karaw-karaw ang mga inagian niya tanganing maabot niya ang siring na trayumpo. Mientras nagrabe man ang kaugman kan Bicol University Community sa pagiging top performing university na may 85.29% passing rate. Sa kabilugan, 29 kan 206 na nakapasar ayon mga biyuwenyo. Saliena na nagklase kan sa elementarya sa Punga Elementary School, produkto kan Pag-asa National High School asing graduado ng BS in Mining Engineering sa Bicol University. Hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Nagpapadagos na ang koordinasyon kan Overseas Workers Welfare Administration Bicol sa saindang sentral na opisina manungod sa igibuhong repatriation kan 49 Bicolanong overseas Filipino workers na nakataltag sa Afghanistan. Kung kay Weng Alzaga, tagapagtaram ka nasabing ahensya, pigprepara na ninda ang mga medyos. Nagigibuhon ng kaso maghagad na nintabang ang mga pamilya kan OFW sa nasabing nasyon. Takot ini kan nagpapadagos na karibokan sa nasyon managod sa pagsakop na kang grupong Taliban. Ipinaliwanag ni Alzaga na importanteng masiguro na planchado ang mga dokumentos na kinakaipuan sa gigibuhong repatriation sa mga OFW. Nag-asigurar ni Alzaga na maagi man sa magkakanigong proseso asing kwarantina ang mga mauruling OFW alis sa nasabing nasyon bilang pagsiguro na sinda ang salpado man sa COVID-19. Hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Pagopaman African Swine Fever Free ang probinsya alagad kontrolado na ini. Ang pinaluwas na impormasyon ni Dr. Pancho Melia, ang Provincial Veterinary Officer Canalbay, kung saan mantinidong nasa red zone ang siyam na lokal na government unit sa probinsya. Paliwanag ni Melia na sa ngunyan dahil pa nakabalik sa negosyo ang mga paraataman ni Norig dahil sa halaton paninda ang magiging resulta kan mga upuwian na sentinel pigs sa indang lugar. Mientras pinagtutugutan naman kan Department of Agriculture na mismong ang mga LGU ang maghanap asin magbuwi kan mga orig sa indang lugar. Sigun kay Melian, pagbuwi nin mga sentinel pigs saan paagitangan ng maaramang kuan lugar ang salbado na asin wara na ning patakot kan ASF sa ngunyan siyam na LGU. Ang pasado naman sa step 2 ang environmental sample. Ang siring na sitwasyon na kaapektar sa presyo kan karning orig sa mga merkado publiko sa palibot. Nagtaong asigurasyon ng Department of Tourism o DOT Bicol sa gobyerno probinsyal Canalbay natatabangan ninda sa pagbuhay asin pagpromotir sa giraray kan sektor ng turismo. Naging resulta ang paghampangan ni DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas at Gobernador Alfrancis Bichara. Kung kay Aguas Oran Albay sa may dakulang potensyal sa Bicol pag-abot sa turismo. Tututukan kan DOT Bicol as in provincial government ang mga kampanya kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office or PTCAO na albay muna, albay naman. Sa susuporta ng mga bagong tourist spot sa rehiyon. Kumpiyansa man si Bichara sa paagi kan mga programa kan gobyerno probinsyal as in DOT agabalik ang buhay kan turismo na grabeng naapektaran kan COVID-19. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ang inuman pag sunlight.
Uy, musta? Ito, si Pes. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sandig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Miglay. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sandig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sandig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Miglay. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat busog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamilipa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses, the microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unila. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilabian. If symptoms persist, consult your doctor. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. May Juyawi, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer busy. Ng pawis, huwag magtitiis. Pag Juyawi, kontra amoy pawis. Salo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, new Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na!
I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabang aning malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. DZGB Bareta alas 12. Panalos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Ang mas nakakaulakit na Delta coronavirus variant ang pinakadakol na variant na na-detect sa nasyon. Sa press conference sa Malacanang sinabi ni Philippine Genome Center Executive Director Dr. Cynthia Saloma na nalampasan na kan Delta variant ang ibang mga variant sa Pilipinas arugan Alpha asin Beta. Sigun kay Dr. Saloma, dati ang Beta asin Alpha ang pinakadakol sindang nasisequence sa Philippine Genome Center pero ngunyan kadaklan sa mga sample na sa indang nasisequence iyon Delta variant na. Ito ang sinabi kan Department of Health nagabos na reyon sa nasyon na hilingan na ng Delta variant apwera sa Caraga region. Sa ngunyan nasa 807 na Delta cases na narehistro sa Pilipinas. Ang nasabing numero 771 nakarecover, mantan 17 ang nagadan, asin 14 ang active cases. Ang Lambda variant o C.37 ang enot na nadiskubre sa nasyon kan Peru kan Disyembre 2020 asin minitbid kan World Health Organization bilang variant of interest kumpara sa Delta, Alpha, Beta asin Gamma variant. Ang mga variant of concern na kayang nagmakaulakit sa populasyon. Sigun kay sa Department of Health, makaskas ining nakakaulakit sa singgarong kapareho sindakan Delta variant alagad piglinaw kan Department of Health na ang bakuna kontra sa COVID epektibo pa man giraray para labanan nini dahil wala pa ning ebidensya na resistant ini sa nasabing bakuna. Naghagad na nintabang si Presidente Rodrigo Duterte sa United States para sa dugang na bakunang gagamiton kan Pilipinas laban sa pandemya. Sa Talk to the Nation kay ni Kasubanggi, sinabi ni Presidente Duterte na kulang na ang supply ng bakuna sa nasyon dahil sa padagos na epekto kan mga variants kan COVID-19. Pisar ka na sabutan kan Presidente na kulang man ang supply ng bakuna sa Amerika. Nangapodan nini na kunigwang sobrang supply idonar na sana sa Pilipinas. Kangunyan na puwera sa Amerika, naghagad naman ng donasyon ng bakuna si Presidente Duterte. Chinese President Xi Jinping asin siniguro na ibabalik ang pabor en kaso magtugot ini. Makusog na idinipensa ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Health o DOH kontra sa naging report kang Commission on Audit o COA sa dai na gamit na pondo na nagkakantida maabot sa 67 billion pesos. Sa iyang seminal na Talk to the Nation kasubago, sinabi kini nagkaigwasan na ng kakulangan sa mga papeles kaya nagkaigwan ng diit na problema. Nangapodan man ini sa COA na dapat bago sinda magkondukta ng audit patapuson nga ninda ang trabaho ng sarong ahensya sinda itulos magluwas ng anuman na report dahil maluwas na kinurakot inikan gobyerno. Sinabi man kayo na nagkapirang pesas naman na nagsumitir kan sa iyang paglusad sa pwesto si Department of Health Secretary Francisco Duque III. Agadayin niya inipiga ako dahil tiwala pa man giraray siya na pinagigibo ni Duque ang sa iyang trabaho. Inuspindir na kan Department of Health o DOH ang pagbakal kainin ng 4 na sets ng high-end laptops na nagkakantidad ng 700,000 pesos. Ini matapos na sitahon kan Commission on Audit o COA ang hensya dahil sa nagkaperang spending deficiencies. Kinumpirmar man ni Department of Health Undersecretary Leopoldo Vega na ang pag-oktaba sa pagbakal kan mga laptop nagkaperang aldaw matapos na babatiko sa ahensya sa pagbakal ng overprice kaya mahaluno na gamit apisar na namamatay ang global pandemic. Kaya nakaagin si man na may giramdoman na sinitakan COA nagkaperang transaksyon sa laog ng Department of Health na nagkapera inapod na excessive. Pililinaw man ni Vega na daing sinabi ang COA na may nawarang kwarta dahil sa korupsyon. Mantang ang nagkapera sa mga sinitakan state auditor na resolbera na. Bareta sa ibang nasyon.
Umilabot na sa 12 na ang nalugadan matapos magreligid ang sarong tour bus sa New York. Yun sa New York Police, nagbabiyay na sabing bus pasulnupan kan bigla idig luminawas sa tinampo asin nagreligid sa maawot. 57 katawo kay Banan Chuperan dinara sa ospital dahil sa insidente. Pinagtutubudan na paduman sa Niagara Falls ang nasabing bus. Bareta sa lado ni sport. Tiwala si Philippine Sports Commission Commissioner Charles Maxey na mas masisimbagan kang Kongreso ang pangangaipo kan ahensya kung dudugangan ang budget sa tao kan trayumpo kan Team Pilipinas sa Tokyo Olympic. Sen sinabi na dapat madugangan ba ang budget kan PSC tangading matustusan ang pangangaipo kan mga atleta. Ang siring na bagay pinaburan man kan mga atleta sa pagkasabi na kaipuan ang dakulang pondo. Kaning mapakusugman ang sa indang ensayo asin makabakal kan sa indang mga kinakaipuan na gamit sa kawat. Ibang klaseng gunting na pantabas sa metal, plastic, karton na sinibapan pigluwas na imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Inapod ninda ining electric scissors for cutting metal. Magian sa na ini wireless as in rechargeable kung kaya malinig na, madali pa ang trabaho. Istorya na iba. Palaisipan ko niya sa mga pulis sa South Korea kung skisay ano 130,000 Korean dollar o katumbas ni 6.5 million pesos na nadiskubre na nakatape sa irarom ni sarong second-hand na refrigerator. Binakalan 5 refrigerator online asin ang buyer kay ni nag-report sa mga pulis matapos siyang madiskubre ang painggustong pirak sa irarom kay ni. Pigaaram ng ngunyan kan mga investigador ang identity kan online seller kan refrigerator asin ang mga nag-deliver kay ni. Base sa lay kan South Korea, mapapaduman ang mga kwarta o bagay sa nakahanap kay ni kung daing makukuha ang tunay na tagsadiri. Mapapaduman man ini sa estado kung mapapatunayan na hali ang mga ini sa krimen. Sigun sa sarong pag-aadal na ginibukan The Korea Times kan 2016, uso sa mga South Koreans ang pagtago ng kwarta sa inang refrigerator dahil sa grabing baba kan interes sa pinagtatao kan mga bangko. Flashback. Agosto 17 kan taon 1898 kan kaluton ang bangkay ni Dr. Jose Rizal sa Paco Cemetery asin dinara sa iyang harong sa Strawdev Street sa Binondo, Manila kung saan ang sayang ama na si Francisco Mercado nagadan bulan ni Enero kan nasabing taon. Sigun sa rekord matapos na badilon si Dr. Rizal kan Disyembre 30 taon 1896 sa Bagong Bayan na inapod na luneta kay ito asin ngunyan Rizal Park na. Pasikretong piglubongan sa iyang bangkay sa Paco Cemetery na daing identification sa iyang lulubngan. Sa presente ang restos ni Rizal nakatago sa iyang National Monument sa namang estatwa niya sa Rizal Park. Yan ang mga bareta. Sinura dyan sa DZGB News Base. Panaramang tabang News Director Odin Prada, Siyempre News Manager Marty Lacruz. Ako po ang sinong naging tagapagbaretang kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Paghali dahil magpuknat, masunod ng programang Iskaramusa. Kaya basin dyan mustasa, pagkatapos na nagkapi ng mga pakiramdom. Itong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma.